Tuizing ah Pathian in caan ṭha sunglawi zet in san ih kan ram boruak ṭha lo zet le thawmvang ṭha lo lo karlak ah tuizing ah Kali Association GBF program ihsin Thuthang ṭha tleu online sermonnak tla caan in rak pe ve ih ka lungawi zet ti vek ih caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Caan tam kan neih lo ruangah Baibal Ca Thianghlim siarnak ka rak nei cih hngal mai ding. Isaiah bung 60 cang 7nak ka rak siar ding. Isaiah bung 60 cang 7nak. Kedar ih tuurual hmuahhmuah cu na hnenah finkhawm an si ding. Nebo ih tuucang pawl in an lo rian ding. Ka biakṭheng parah cosannak thawn an hung kai ding ih ka sunlawinak inn cu ka sunlawih ding. A thu thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak ka nei ta ding. Cungnungbik Bawipa, tuizing ah caan ṭha in pe. Na Thuthang ṭha kan sim kan phuan dingmi a rak zoh, a rak ngaitu zate nan ram ah Thlarau Thianghlim Pathian hlawhtlinnak, hlawknak in pe hram aw. Simtu ih nunnak kan caan ziangkim na kut sungah ap in thosal Jesuh Khrih in thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Tuizing ah kan hlawm awk dingmi cu ka ropitnak inn cu ka sunlawih ding, tiah Pathian in Isaiah hmang ih a rak simmi a si. Hmailam ih a ra thleng dingmi ah Zion ka sunlawih ding a si, tiah a rak sim. Curuangah Zion timi hi tuihlan ah khuakulh hnget tak in an rak sim ih, cun David cun khuapi pakhat vekin a run sim lala ih, cun Thuthlung Thar lamah cun tlang hmin vekin a run langter lala ih, cun neta lamah cun Zion fanu ti tiangin a rung lang ih, Jerusalem khuapi mawi tak khami kha Zion tiah a run sim ih, curuangah neta cun hi Zion hi Pathian in ka sunlawi ding, ka tiropi ding a si. Hitawkah miphun hmuahhmuah, Zentail pawl khal, siangpahrang pawl khal an ra ding ih, tiah Zion a sunlawinak ding thu kha a rak simmi kan hmu. Curuangah tuizing ah Pathian hi ropit khelh theih, sunlawih khelh theih a si lo ih, curuangah minung tampi in Pathian sunlawinak kan kaa in kan pe nain kan nunnak in, kan rawngbawlnak in hlawhtlinnak kan neihmi uanthuannak le hngalnak le puarthaunak kanmah le kanmah kan sunlawih aw ih, curuangah kannih cu simtu ding le phuangtu ding kan si. Kohhran ah Pathian hna ṭuantu ding kan si. Sunlawinak cotu ding le tinungtu cu Thlarau Thianghlim Pathian a si ti hi zumtu pawl in kan theih dingah tuizing ah ka run sim ta duh a si. Nebuchadnezzar in Pathian sunlawih lo ih amah le amah sunlawih awk ih, "Hi Babylon khuapi ropi tak hi keimah ih dinmi a si. Hi tluk ih siangpahrang ropi leitlun an um lo ding," tiah sunlawih awk ruangah Pathian in kum 7 sung harsatnak, kum 7 sung hramlak ah cawcang bangin hrampi a eiter ih, a tin pawl cu mupi vekin a tin a kawng ih, dai in a tlak ih cutin hramlak ah kum 7 sung a um ti kan hmu. Rom bung 15 cang 7nak ah Khrih khal in Pathian sunlawinak ding ih in cohlan vekin, tiah a rak sim. Curuangah nang le kei rundamnak kan co le tuihsun ni tiang rawng kan bawl thei tla ih Pathian sunlawinak dingah Khrih ih cohlanmi kan si. Filipi bung 2 cang 10nak ah ropitnak dingah, Pathian ropitnak dingah Jesuh cu Bawi a si tiah lei hmuahhmuah, kaa hmuahhmuah in an phuang leh ding a si tiah a rak sim lala. Curuangah Pathian hi kan nun ah ropi bik seh, sunlawinak co ringring seh, ti hi tuizing ah thuhmaisa ka sim duhmi a si. Pakhatnak ah biakinn ropi ah Pathian a sunglawi maw? Matthai bung 21 cang 13nak ah, "Ka inn cu thlacamnak inn an ti ding," a ti. Sinain nannih cun suammang pawl puk le pursum leilawnnak, thil zuarnak inn ah nan hmang a si, tiah Jesuh in a ningnatnak thu, a thinhengnak thuhla kha Israel pawl hnenah a simmi kan hmu. Curuangah biakinn tin ah Pathian hi a sunglawi taktak maw timi hi kan nunnak ah ruat tlang cio sehla, Europe ram lam kan zoh tikah biakinn ropi taktak lawng thluh, hotel ih hmanmi tampi a um, tekhuhkhan ih hmanmi tampi a um, company pawl ih leimi tampi a um. Ziang ruangah Pathian an sunlawih lo ruangah Pathian ih huamcahnak an tlansan ih member khal um nawn lo, khawmtu khal um nawn lo dinhmun ah an ding. Curuangah Sansiarnak bu hnihnak bung 7 cang 20nak ah Solomon ih hnenah ka daan na thlun ih ka duhdan tein um a si le hi Jerusalem temple pi ka hum ding ih ka sunlawi ding ih hi Jerusalem hi ka sunlawinak in a tuam ding, ka tlansan dah lo ding a ti. Asinain ka daan na thlun a si le hi temple na sakmi khal hi ka suahsan ding ih ka sunlawinak in a umpi nawn lo ding a ti. Cubangin Solomon le Israel pawl in Pathian sunlawinak an pek lo le milem an bia ih ramdang siangpahrang pawl an rinsan ih ruangah Pathian thikthusia le Pathian thinhengnak ruangah Jerusalem temple pi cu suahsan ih Pathian sunlawinak in a umpi nawn lo. Cuvekin kan biakinn tin hi, kawhhran tin hi zoh sehla, Pathian ih umpi nawn lomi, Pathian sunlawinak ih thuam lomi kawhhran kanmah tawkah kan rak duah zet hna, kan ṭuan, kan cangvai, kan lian, biakinn ṭhaṭha kan nei, kawhhran khal minung member kan tam, ṭhenhra ṭhenkhat khal a ting thawng telin kan nei asinain Pathian ih sunlawinak a co lonak hmun ahcun luk aapi men le hnatlang ṭuan vek, hnatlang na ṭuan vek ih ṭuanmi Pathian ih theihpi lomi a si pang maw timi ruah ding tampi a um. Curuang kan pulpit hman dah, kan biakinn hman dah, kawhhran hruaitu deacon ihsi thawkin department tin hruaitu khal in siseh, kawhhran ke kan karnak ah Pathian in sunlawinak a co ringring hram seh. Pathian in sunlawinak a co le zo vek mi aa te khal ih kawhhran an hruai le ziangvek kawhhran an kilkhawi khal a si le Pathian a ropi ding, a sunlawi ding, cuih kawhhran cu a nungmi kawhhran tiah ke kan kar ding, kawhhran in thlarau hlo tampi a kai ding ih crusade camping kan tuahnak ah kawhhran cu Thuthang ṭha ihsin kan nun a hlim vivo ding a si. Curuangah biakinn ropi hmuahhmuah Pathian a sunglawi lo. Curuang kan biakinn ah Pathian sunlawinak a co maw? Asilole hruaitu pakhat sangsang milian pawl sunlawinak ah maw thangṭhatnak ah kan hman? Kan biakinn pulpit kan hman dan hi teh leilung tlun nainganzi tuahnak men ah maw? Asilole seipiu ih lam maw, harhdamnak lam maw? Thil dang Baibal thawi a mil a lomi, Pathian thutak thawi a mil a lomi phuansuahnak ah kan hman timi kha kan nunnak ah zoh cio sehla timi pakhatnak ah run sim ka duh. Thupuan bung 3 cang 17 cang 18nak ah Laodicea kawhhran pawl tla kha Jesuh in kawhhran pasarih pawl in ca kuatmi ah lum si lo, dai si lo in a um na lak lo. Curuang nangmah cu ka lian zet na ti, sian lawng fang khen a um, na mit a caw, tiah Jesuh in a sim. Curuang ka hnenah mit na si rel lei aw, puan rel lei aw le na lawng fang khe ummi kha tuah maw aw, tiah a ti. Amah tawkah Laodicea kawhhran kha lian tuk, ropi tuk ah ruat a nam. Jesuh in lawng fang khe in a hmu. Curuangah taksa dan ah kan lian, kan ropi zet, minung kan tam zet kan ti ding nain, thlarau lam dan ah mi farah tuk kan si pang maw, lawng fang khe um kan si pang maw, lenglam zohnak men ih si lo, sunglam nun ah ziangvek kan si ti kha Pathian in kan nunnak ah hmuhter a duh. Curuangah biakinn ropi ah Pathian a sunglawi maw, kanmah le kanmah kan nunnak ah thei tlang cio sehla, pakhatnak ah ka sim duhmi a si. A pahnihnak ah kan innsang ah Pathian in ropinak a co maw, lalnak a co maw? Innsang ih Pathian ih dinmi a si. Curuangah Pathian sunlawi ropinak ding hrangah innsungsang ih din le ke kar vivo ding kan si. Nu le pa kan nei aw si, fale te kan neih khalah Pathian sunlawi ropinak ding hrangah cang aw sehla. Curuangah kan nunnak nitin Pathian lamhruainak, Pathian kilvennak, Pathian aan ngai tein kan innsungsang khal ih ke kan kar a ṭul. Thufim bung 17 cang 1nak ah ziang kan hmu thei? Remawk lonak inn ih puai zawhnak in thinlung hnadai te buh ṭhing tlang khat te ei kha a ṭha sawn a si, tiah a ti. Curuang kan innsungsang ah Pathian a sunglawi maw? Minung tampi cu kan sangka tlun ah ca ṭhaṭha kan tar. Jesuh cu Bawi a si tiah kan au, kan tar. Asinain a sungah Jesuh in lal hna a co lo. Nazi 24 sung khalah siseh, Jesuh in Bawi a si thei taktak lo. Jesuh ih lalnak hmun le ram le thuneihnak hmun a si thei lo. Pa bik maw nu bik ih thuneihnak, fale te thuneihnak ah a cang ṭheu. Kan innsang tin cio kha zoh sehla, kan innsungsang poster zuk kan tarmi siseh, cuihsin awn thei thilri kan phuanmi tete pawl, love song hla hlir a si maw, asilole ziangvek kha kan poster tarmi le innsung ih a ra ummi tete pawl hi kan tarmi le kan neihmi pawl kha zoh sal sehla. Curuangah zumtu mi piangthar innsungsang cu mi an ra luh khalah zohṭhim tlak ih um ding kha si. Curuangah kan innsungsang ih Pathian mi pawl suah luh tamnak ah cang seh. Pastor pawl suah luhnak ah cang seh. Curuangah kan innsungsang ah zuri savah pawl an suak lut maw? Muisiua zawngwaizi pawl an suak maw? Mi relsiat hmang an leng tam tuk maw? Asilole nun ṭha lo, nun ngil nei lo pawl an leng tam tuk maw? In lengtu ih zir in kan nunnak kha a um ve si ti kha thei in kan innsungsang cio kha zoh sehla, Mari le Martha te innsungsang ah Jesuh a lut a suak ringring a va duh um em? Kornelia te innsungsang thlacamnak an nei ringring, Pathian an bia ringring, cuihsin mi farah harsa bomnak innsungsang a si, a va duh um um em? Cuihsin John Mark nu inn kha Peter thawng a tlak lai khalah zumtu pawl mangbang vansan um lai thla an camnak, an tonkhawm awknak, Bawipa zanriah an einak, ti le rawl an ṭawm awknak kha John Mark nu inn kha an hmang a si kha. Curuangah kan innsungsang ih ziang tuahnak ah kan hmang ṭheu. A lenglam cun inn ropi tak, inn mawi tak, lian tak vek kan bang nain kan innsungsang ah zu innak, phekahnak le tawknak, asilole muisiua zawngwaizi tuahnak le pursum leilawnnak ah kan hmang pang maw? Kan innsungsang ih a lenglam le a sunglam um hi sanchin phet rori vekin, tungseli vekin kan um pang maw? Mah innsungsang cio kha zoh sehla, Sunem nunau nu te innsungsang ah Elisa a lut a suak ringring, rawl a ei, a riak. Cutikah taksa dan ah milian zet an si, mi famkim zet an si nain an neih lomi fapa te, an dil lomi thluasuah Pathian in Elisa hmangin a pe si kha. Cutikah a rung thih caan khalah siseh, cuih Sunem nunau nu in Elisa a ko, Elisa in cuih an fapa te cu nunnak damnak a pe leh sal a si kha. Kan innsungsang ah Pathian mi pawl suak lut seh, rilrawng tihar pawl pumpuarnak ah cang seh, mi bangbang vansang pawl an hnangam lungawinak ah cang seh, kan innsungsang ih Pathian ih sunlawi ropitnak conak, innsungsang le kohhran pawl khal ih thluasuah an donnak innsungsang ah cang seh, kan innsang tin cio kha kan zoh kei uh ti hi tuizing ah ka sim duh. A pathumnak ah kan taksa ruang pumpi Pathian thianghlim, Pathian biakinn thianghlim a si ti hi kan thei a ṭul. Kan taksa ruang pumpi Pathian a sunlawi maw? Pathian in sunlawinak a co maw? Korin kuat khat bung 6 cang 19 cang 20nak ah nan taksa ruang pumpi cu Pathian sunlawi ropitnak ah cang seh, Thlarau Thianghlim biakinn a si, tiah khatawk ah a rak sim. Cun Rom bung 12 cang 1 cang 2nak khalah kan hmuh theimi cu Pathian zaangfahnak ruangih rundam nan sinak ah nan taksa ruang pumpi cu a nungmi raithawinak le hlan aw dingah ka lo dil a si, tiah ka lo ngen a si, tiah cucu Pathian nan rawngbawlnak ding awm reng a si, tiah a rak sim. Curuang kan taksa ruang pumpi hi tuihlan ah tluksiatnak ruangah sual le khatmi saling let ṭheh si khal sehla, Pathian in Fapa Jesuh Khrih ruangah rundamnak in coter ih, rundamnak in pe ih, cuih rundamnak a cotu pawl cun hi kan lei taksa hi a zaten Pathian sunlawinak hi pumpe aw ding kan si ti hi kan nunnak ah kan theih dingah a thupi zet. Korin cakuat pakhatnak bung 6 cang 15nak ah nan taksa ruang pumpi kha Khrih ruangpi sungtel a si lo le Khrih ruah taksa hngeṭek a si ti nan thei lo. Kan taksa hi a menmen a si lo, man ih leimi a si, kanmai ta a si lo. Pathian in Fapa Jesuh Khrih thisen man khung zet ih a leimi a si ti kha zuk le hmawm tinak ah, rittheih thilri tinak ah, mi relsiatnak le mi kawknak le midang uiphannak ah hmang ding kan si lo. Pathian sunlawi ropinak ah hmang ding kan si. Cuti kan ti ruah kan ṭha famkim thluh lo. Sual pu taksa a si. Minung mizia sinak, minung lun sinak, van kan thlen hlan sung cu um ko ding. Thinheng thei kan si. Mi relsiat hmang, thinlung thil ṭha lo ruat hmang kan si. Asinain Thlarau Thianghlim cahnak le Pathian thutak in neh ringring ding kha, kan taksa ruang pumpi kha Pathian thu thawi kan control awk thei a ṭul. Curuangah Timote hnenah Paul khal in a rak sim kha, taksa cak hiarnak pawl kha tlansan aw, tiah a rak sim kha. A tlan ih kan tlansan a ṭul, kan do taktak a ṭul. Curuangah kan taksa ruang pumpi Pathian sunlawinak ah hmang cio aw si. Ziang ruangah Peter cakuat pakhatnak bung 1 cang 15 cang 16nak ah a lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si ruangah nannih khal thianghlim tein um uh in ti. In kotu Pathian hi thianghlim tuk. Amah zumtu fale te nunnak ah Pathian ih thianghlimnak kha mi in Pathian hmel an hmu lo. Kan nun ihsin Pathian hmel hmu ding an si. Curuangah nu le pa, nu ih thianghlimnak kha fate parah a lang vekin, pa ih thianghlimnak kha, Pathian thianghlimnak kha fale te nunnak ah lang ding kha si timi kha hinah run sim ta ka duh a si. Korin cakuat pahnihnak bung 7 cang 1nak ah Taksa pum siseh, thlarau siseh, a baltertu pohpoh cu hlon in thianghlim tein um uh, tiah a rak sim. Korin cakuat pahnihnak bung 8 cang 21nak khalah ka tumtahmi cu Bawipa mithmuh lawngah si lo, milai mithmuh khalah thil dik tuah ding hi a si, tiah a ti. Curuangah Pathian ih hmuh tak ah, ih thei tak ah tawk ti men ding si lo. Curuangah nitin kan nunnak ah kan minungpi zumlotu zumtu pawl mithmuh khalah thianghlim te um ding kan si. Kan thlarau nun a thi khai lo pang, kan thlarau nun lawng van ah a thleng ih kan taksa ih cu ziangvek kan tuah khal a si a poi lo. Thlanmual ih thleng ding, leidip ih kir ding a si tiah minung tampi in thlahdah awknak ah hmang in an taksa kha duh dan dan borbah takin an hmang. Kha kha Pathian thu in zirhmi a si lo. Isaiah bung 43 cang 7nak ah, keimah ih minung an si, sunlawinak i petu ding ih ka sersiammi an si, a ti. Curuangah Pathian ih sersiammi kan taksa ruang pumpi rundamnak a cotu pawl cun kan kezik ihsin kan luthlung zim tiang ih Pathian sunlawi ropitnak ah hmang ding kan si. Curuang kan taksa hi Pathian sunlawinak a co theinak dingah kan taksa hi thianghlim tein Pathian hrangah hmang ding kan si. Ka ropitnak inn cu ka sunlawi ding. Kan biakinn tinah, kawhhran tinah Pathian in sunlawinak co hram seh. Kan innsang tinah Pathian in sunlawinak co hram seh. Cun kan taksa ruang pumpi hmangin Pathian in sunlawinak co hram seh. Cucu Pathian thu in in simmi a si. Pathian thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh.